Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi mơtam mơtam, rĭm phung djuai mơnuih ƀuôn sang Dega ta dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai ñu abih bang ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai, hlơi tui sem lăng kơ tơlơi hơdră kơ mơi ruă wê kơ preh mông ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Đĭ thâo kơ tơlơi truh mơ̆ng anih anăp kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Wơ̆t kơ mơnuih ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai lĕ ƀu mơak ôh lu kơ tơlơi rŭng. Anŭn anai kơ mơi mơdah lĕ ră anai lĕ tơlơi ƀuh djŏp anih. Anih ƀơi, tring ƀơi hmâo tơlơi đuaĭ, tring anŭn ñu rŭng yơh. Tui ră anai ră tui mơi anih gah Krông Pa. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng mơ̆n, yua mơnuih đuaĭ, laih dơ̆ng truh kơ anih gah Chư Sê. Huyện Phú Nhuận, gah krĭng Phú Nhuận, huyện Chư Pưh. Kơ tơlơi rŭng mơ̆n, yua kơ bruă mơnuih ƀuôn sang Dega ta đuaĭ čar arăng, ƀu hmâo ƀing ñu ƀu thâo či. Anŭn ta ƀuh ñu yua chiến lược ta lĕ, ayŏng adơi met wa. Ta thâo mơ̆n ană ƀuôn sang ta yua đuaĭ truh čar dih ta yua hlơi. Anŭn chiến lược ñu lĕ ñu mượn kơ ñu yua, ñu yua mượn gió bẻ măng. Yuan ñu mơ̆ pơtlaih ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Ih ƀuh. Yuan ñu ƀu kiăng ôh đang anŭn, Yuan tơpă anai ih ƀuh Yuan ƀơi cơ khẩu. Tơ ñu. Yua hơget ñu brơi pơmŭt, ñu tui brơi lŏt ană ƀuôn sang ta đuaĭ. Ƀing ñu kiăng tlưh đang kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn ñu yua chiến lược chính trị đang, mơnuih cộng sản lĕ wơ̆t mơnuih ană ƀuôn sang ñu pô lĕ. Ñu kiăng lui hĭ đang cộng sản. Ñu kiăng đuaĭ đa đang đa nguyên. Tơdah ñu kiăng krip wê khăp tăm ƀu hmâo pô lĕ tui tlaih hơdôm kăn tui rô lĕ. Yua hơget lĕ ñu tui ngă tơ anŭn lĕ. Tui ngă tơ anŭn lĕ ñu ƀuh lĕ. Tui đảng cộng sản Việt Nam lĕ mất lòng tin với đảng, thậm chí đảng với đảng mất lòng tin với nhau mơ̆n. Met wa. Anŭn kâo mơi pơhiăp anai lĕ lu ñu mưč kơmač kơ mơi. Ñu lĕ tăp năng, ñu lĕ kâo lĕ, ñu lĕ mă lư anŭn hưt leh. Ñu lĕ hiăp ča leh, ƀrư̆ thun tha anai ñu lĕ. Samơ̆ abih bang tơlơi ñu pơhiăp anŭn, tơlơi mơi pơhiăp anai soh mơ̆n, ƀu hmâo soh. Anŭn anai bruă hơget ih hiăp, bruă hơget ih rơwe tŭ djơ̆ anŭn. Ñu hil. Laih dơ̆ng ñu mưč, ñu ñik ñak kơ ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih dơ̆ng kơ mơi mơtă ayŏng adơi ƀuôn met wa. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hmâo ƀing tơpul ñu yua quốc tế mă bruă ƀing thông tin báo chí quốc tế, ƀing nhà báo ñu yua không biên giới. Arăng kiăng trŭn djŏp anih. Anŭn ƀing trŭn anai lĕ arăng ƀuh laih, hlâo dih lĕ arăng trŭn laih ñu ƀu bưp brơi ôh, bưp ƀing dŏ sang krư̆ mơnă anŭn, ñu brơi anŭn bưp ƀing tơpul kơ ñu, mŭt tơpul kơ ñu brơi prăk laih, ñu brơi bưp. Bưp ƀing arăng tơjuă. Laih dơ̆ng sang jơnum ƀu brơi tơlơi rơngai, ñu biă ôh, ñu biă anai sang jơnum, kơnuk kơna tŏ ƀing anŭn ñu brơi. Anŭn yơh, tŏ mơ̆ng lơ 15 anai. Lơ 5. Arăng či trŭn djŏp anih, ƀing tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng tổng lãnh sự Mỹ brơi. Laih dơ̆ng ký kết, tơña tơ ñu brơi ñu trŭn, ƀu brơi, ƀu hmâo pô hlơi giám sát ôh, tơdah ƀing arăng hyu djŏp plơi djŏp anih. Anŭn arăng dŏ tơgơ̆n hơdră kơ ñu lĕ kơ lĕ phản hồi kơ lĕ hră đơn arăng. Dah kiăng ñu nao thông qua kơ tơlơi mơnuih ñu yua tù nhân lương tâm. Laih dơ̆ng mơnuih tăp năng Dega ta lĕ, đa kơ tơlơi rơkâo keh găl. Tui arăng kiăng bưp lĕ arăng thâo laih, tui Y Wô Niê. Laih dơ̆ng Nay Blang. Laih Y Pum Ƀuôn Yă. Arăng thâo laih tơ ñu anŭn. Tơm tui sơkrư̆ Y Kô Niê. Ƀuôn Hô. Lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Ƀing anŭn arăng thâo laih. Yua anŭn ƀing anŭn lĕ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing anŭn soh tơlơi phiăn kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu mă krư̆. Ñu lĕ tơdah ih lĕ soh tơlơi phiăn ñu hiư̆m pă. Kơ tơlơi đảng, tơlơi hrăm ar kơ ñu. Ban tường trình hiư̆m pă. Ban tường trình mơ̆n lĕ ƀu hmâo. Kơ tơlơi anŭn kơnơ̆ng rơkâo tui Y Krĕč. Biă laih dơ̆ng Nay Blang. Mơ̆ng anŭn ban tường trình mơ̆n lĕ hiư̆m pă phá hoại chính sách đôč, chia rẽ đoàn kết. Anŭn rồi phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết, nguyên nhân lý do mơ̆ng pă. Arăng tơña, đồng thời ñu ƀu ka phản hồi kơ arăng ôh. Yua anŭn đảng cộng sản Việt Nam hă anai ñu rŭng pơmă ană ƀuôn sang Dega ta ayŏng ƀuôn sang. Anŭn anai brơi tơ ih ƀuh tơlơi rŭng, jing tơlơi mơak kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Pô bruă hơget ih ngă, bruă hơget ih nao, ñu ƀu rŭng ôh, anŭn tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi dưi kơ ta ôh, ayŏng ƀuôn sang. Anăm pơmĭn tŭ ñu rŭng anai ñu ngă kiaŏ mă ta anai. Lu ană ƀuôn sang ta đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai, tơlơi anŭn yơh. Sĭt tơlơi dưi kơ ta pô. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan hă anai ƀing anih Tây Bắc tih, ƀing dân tộc Hmông. Ñu ih thâo laih prăp met kơ tơlơi phao ñu pơtŭ phao mơ̆ng Lào. Kiăng blah Yuan mơ̆n, samơ̆ hiư̆m pă, ta ƀuh hlâo tơ ñu mơ̆ mă. Samơ̆ mơ̆ mă ha čô dua čô ăn thua. Lu ƀing mơnuih Hmông kiăng ngă tơ ñu mơ̆ng Việt Nam. Yua hơget lĕ, Hmông lĕ ñu hmâo lŏn čar ñu pô mơ̆n Hmông. Gah Tây Bắc tih. Hmông ih ƀuh mơ̆ tơlơi pơhiăp ñu, lĕ tơlơi ngôn ngữ kơ ñu anai. Lĕ tơlơi djăp mơ̆ng sang anŏ yua tơlơi Hmông sem lĕ tơpŭ hră ñu pô, ngôn ngữ ñu pô mơ̆n. Anŭn ñu hŏng tơlơi dưi jing nguồn nhân lực ñu lu ñu dưi prăp met phao kơtong kiăng blah Yuan Bắc anŭn. Tơm ƀing sua lŏn sŭ đuaĭ hĭ, ƀu brơi Yuan tơmŭt tơmang tơ ñu. Leh dơ̆ng mơ̆ arăng tơña kơ ta hiư̆m pă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Anŭn kâo mơi kiăng lĕ biă. Mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ ră anai ih ƀuh laih. Mơ̆ng hlâo dih, lŭm tơpul. Kơ bruă mơ̆ mă anai lĕ, jing ñu iâu đánh hướng, lạc hướng kơ ƀing Yuan anai. Anŭn thâo mơi hiăp anai lĕ abih bang ƀing wăt ƀing cán bộ anai, an ninh anai, công an ñu dŏ sem lăng tơlơi mơi hiăp anai. Samơ̆ mơi pơhiăp anŭn hmâo dŏ ôh. Anŭn mơi pơhiăp anŭn công khai brơi kơ ñu thâo. Tơdah mơi pơdŏp lĕ jing, hiư̆m pă, mơi mă bruă ƀlŏr jing, pơdŏp ƀlŏr. Anŭn Yuan lĕ người thật việc thật, tơlơi khŏm pơdah, ruă ruê, pơthâo brơi hlâo. Kơ bruă truh pơanăp mơ̆ng anai, pơanăp kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn phái đoàn arăng trŭn mơ̆ng anai pơanăp lĕ, hmâo pă tơpul. Trŭn anih arăng dŏ hmâo sa blan. Arăng hyu djŏp anih. Kơ tơlơi hyu mă, tơm ƀing ană bơnai, ƀing rơkơi arăng krư̆, ƀing arăng krư̆ laih hlâo đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa glĕ, đa dŏ Campuchia, đa dŏ pơ Thái, hơnai lĕ arăng nao pơp abih bang ƀing ană bơnai kơ ñu. Tơña. Leh dơ̆ng. Hiư̆m pă ƀing kơnuk kơna kiăng trình bày brơi kơ ƀing đuaĭ hyu mă bruă. Ñu iâu tổ chức nhân quyền anai. Anŭn tơpul phái đoàn tổ chức nhân quyền arăng trŭn lĕ yua dah Tổng thống Donald Trump nước Mỹ hơnai lĕ ñu ủng hộ 100% kơ tơlơi bảo vệ nhân quyền anai, bảo vệ tôn giáo anai. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo bảo vệ ôh, ñu kiăng ngă sat čăm piêng lŭm ta hăng ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn hơnai ñu rup pơmă hmâo pô hlơi, dŏ sang krư̆ laih, đuaĭ pơ čar Thái, tăp năng ñu truh pơ Mi, ñu rup pơmă. Tăp năng ñu ƀu thâo ngă ñu tuh ƀing yua ƀing Thái kơ iâu mplư ñu lĕ. Tăp năng ñu lĕ ƀing Mi dih sơyuk ñu lĕ, Yuan ñu đuaĭ, ƀu yơh. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yuan lĕ ñu arăng ană ƀôn sang ta đuaĭ lĕ Yuan ñu kiăng mdjai mĕt wa. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp ană ƀôn sang ta brơi sa ai, sa tơlơi mĭn ta brơi ta hŏk mă. Abih bang bruă Yuan anai ñu či rup. Mă mơ̆ng lơ 15 anai lĕ arăng trŭn mơnuih. Ƀing tơpul phái đoàn mă bruă tổ chức nhân quyền thế giới. Nao kơ vấn đề nhân quyền anai. Nhân quyền gơ̆t, nhân quyền lĕ ta quyền ta kiăng, ta kiăng ngŭm mơnuih. Dân tộc tự quyết anai. Lĕ sang jơnum ta lĕ ta brơi sang jơnum ñu brơi, ñu lĕ brơi lĕ sang jơnum. Anŭn arăng kiăng tơña ñu lĕ dah ih brơi sang jơnum ñu hmâo lĕ tổng lãnh hội ñu. Tơdah lŏn čar ta pơngư Đêga ta pô ta hmâo tổng lãnh hội ta lĕ. Arăng tŭ ư ih kơ bruă ñu lĕ tự do tôn giáo. Pơ anai tổng lãnh hội ƀu hmâo ôh. Lĕ tơlơi đaŏ. Kiăng tơlơi phiăn kơna. Ƀu brơi đaŏ tự do ôh, kiăng đaŏ kơ nhà thờ ñu pô ñu ngă anŭn. Anŭn yơh ƀôn sang. Leh dơ̆ng, lu ană ƀôn sang Đêga ta ră anai ƀing ih anăm čŭk jơlan ôh, ƀing đaŏ kah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam dŏ. Samơ̆ brơi ih thâo ƀuh, ih pô lĕ jing. Ta mơnuih Yuan hă mơnuih Jrai. Yuan lĕ ñu đaŏ, ñu plư ta đaŏ kơ sang jơnum ñu kiăng lợi dụng ta mơnuih. Tơpul ñu ñam hroh, hroh mơ̆n. Ñam suai, ñam hroh, ñu kiăng mă akan đôč, ñu ƀu thâo krăn ôh. Ană ƀôn sang ta, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk đôč. Yuan anŭn kơ abih bang bruă. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ, anăm brơi ôh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam git gai tơlơi hơdip kơ ta. Brơi tơ ñu khŏm lŏ gŭ kơ tơlơi đaŏ ta pô, leh khŏm lŏ gŭ kơ ta mơnuih jing pô phun pô lăng. Anai ƀôn sang. Leh dơ̆ng lu mơnuih ră anai nao tơlơi čang rơmang kơ abih bang bruă wăt čar Mi, wăt pơ Thái Lan, lu mơnuih pơ plơi pla ta dih. Đa lĕ kơ bruă anai kơ djơ̆, bruă anai kơ djơ̆, ƀing ih anăm čŭk jơlan ôh ană tring ƀôn sang. Abih bang bruă ha sa đôč. Pơ pơrơngiao dih, kŏ dua, kŏ klâo tŭ. Brơi ñu ngă. Brơi ñu pơdah, brơi ñu nao, ta bơni kơ ñu, leh ta support brơi kơ ñu. Djăp tơpul ta support jua ta ƀôn sang sem yơh. Anăm čruk jơlan kơ Yuan, Yuan ngă pơkah tơ̆ng tơpul, đa lĕ tơpul anai lĕ djơ̆, tơpul dih ƀu djơ̆, đa lĕ tơpul dih ƀu djơ̆, tơpul anai djơ̆. Lĕ anŭn kơnơ̆ng pơkah. Anŭn hơdră lĕ hơdră Yuan. Ñu kiăng ta pơrŭng tơ̆ng tơpul đôč, ñu ƀu kiăng hrŏ prăk yơh kơnơ̆ng ta pơdjai dăng pô ta djăp lĕ mơ̆n, pô kah dăng ta pă, ta ñu hŏk lĕ mơ̆n. Anŭn thŭn anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, tui thŭn 2025 anai lĕ arăng ƀuăn krư̆. Kơñăm mă bruă kơ anih Đông Nam Á. Riêng kơ bruă vấn đề ñu yap nhân quyền tôn giáo. Laih tơ người dân bản địa anăp anai. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing hlâo mơčih mông, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng ƀing đu đĭ kơ tơlơi blŭ, tơlơi phrâo. Grăp hrơi mông mơthưr mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơđŭn kơñăm mă bruă ƀuôn sang Dega ta anih lŏn čar tơpơgư. Bơni ƀuôn sang, sem lăng.